ndingumkhuselo Bintolo umdlali emisa ukukhanya. Sona isicelo secingo sasenza kwezi zikolo zozibini ngokwahlukana kwazo zingekadibani. 2017 iDumisa yenza isicelo secingo yathenjiswa. 2018 iDala Ukukhanya yenza isicelo secingo nakuyo yathenjiswa. Still namhlanje sahlele emathembeni. Abantwana bahleli phandle kungadlula nabani na umntana wesikolo wes abasedumisa ngabona abantwana abancinci bathanda izwitsi bafuna okokuba umuntu athi nansi imali iza angene umntana aye amkhwelise emotweni ahambe naye. Sawulahlekelwa ngabantwana bonzakala abantwana sikhona. Urhulumente akasukumi nesecurity ayiqashileyo wayiqashela emini bamayisebenze phuma kwezikolo ibe igqibile usebenza. Uya ku-6 sangena amapholo nexesha lawo. Kanti andifuna ukugqitha kakhulu yonke le nto ndiyithethayo injengoba ndiyithetha. Angizakwazi ukuthetha isiXhosa kakhulu ndithetha East-Afrikaans. Okay. Abazali SGB was here so many times. The entire fence. And we told the SGB we did prioritize events for Isikolo Kamisi Kukhanya. But unfortunately, this financial year, we were told our co-fencing project for this financial year, 2025-2026. We must prioritize for 2027, 2026, 2027. That is what we told. That is what we told SGP. And SGP went as far as to say, okay, they'll go to Zwelitsha. And we said, we don't have a problem. We hila as Zwelitsha can go. Usuke as Zwelitsha, kati no mustem dingi. Mustem dingi uti zaunika 14 days. 14 days. And yes, but what we will do, we'll get information from mustem dingi. They said the arrange a meeting for next week. Nema slowly, with myself and Mr. Kwebi, the CMC head. So we school with the 22nd or 10. So we name pen looking with. 22nd. And the 22nd. So yeah, 22 years. And then we'll come with all the answers that we can get from the provincial office. That is the only thing that we can commit to as a district. The 22nd is our school week. Okay. Then he will come with the answers. But if I and uqonde ngabazali bami ne uqonde ngabazali bami sibe nento ethi ke esivana ngayo but ayisosigqibo ethi bangabi 22nd ifike yegqitha ngekho nto icacileyo abantwana bethu bazawuhlala ezindlini Yes. isikolo sikulani meko sikuyo Ngoba lo sawuletha lo bantwana. ithi ke ngokule nto ne masilinde i-22nd bangabi 22nd asihoyakelanga abantwana bangavuki nge-23 yesikolweni until i-department ihambe yosabela if awubuyi sizawuya
Ndinguzola Gxagxana, ndinguchairperson wasemisa ukukhanya kwe-SGB. Silapha phambi kwe-district office waseRhubusana ngenxa yemeko sizele apha sizele icingo lesikolo sasili-aplayile as far back as 2018. So kudala ke sifumana i-empty promises from kwi-district office. Kangangoba nge-18th besibheke head office eZwelitsha, then nge-19th zabheka eSterling eMandla Makhuphula. Now silapha ngosizodemand icingo lesikolo ngenxa yemeko isikolo siyaphela. Every Monday funeka kulungiswe izinto ezimoshwe ngamabhari esikolweni nge-weekend. Ngokwaselistini singunumber 3. Qha into eyenzekayo abenzi ngohlobo benza ngalo ngoku bathi imali ithathiwe yaswa kula disaster ibisemthatha, of which affect thina because into e-disaster izindlu, housing, ayingo-education. So and unantsika le district inomasipala wayo uMthatha ingenda kwi-BCM. So sizodemand icingo lesikolo because imeko yesikolo iya ibambi and kwenzeka izinto ezimbi phambi kwesa sikolo, imbo special ngeentsuku zemali. Uthenga utywala ilikhwana nalapha kwaShoprite kuyoselelwa phantsi kwemithi yesikolo. So akho mntu safe phaya, ngabazali, ngabantwana, ngootishara nabantu bonke abasebenza phaya because itharafe kwenzeka nje nakanjani na. Siyavuthuluka ke ngoku isikolo. Kangoba kule veki izikolo zivalwe ngayo siqhekezwe kabini isikolo ngeveki enye, ngoLwesibini nangoLwesine. Bekusanda phambi koba kuvalwe izikolo bekusanda ufakelwa umbane kwiiklasi zonke. Isikolo sikhuphe i-19,000 for uthenga imaterial to tshelu now imke yonke loo nto leyo siqhekeziwe. Lo principal uthe awufika wabona uba iiklasi zonke azinamaqhaga, kwafuneka kuthathwe i-1,300 kothengwa amaqhaga amatsha for ukunoba kuphinde kutshixwe izikolo. So silapha but ke ngoku sixelelwa inantsika into enye all the time. As a result ngokwe-commitment kaMr Casper uthe ngoLwesithathu ngo-10 nge-22nd bazabe bephaya no-district director plus nabahloli. Sithe mabaye kuthi uba kudala sisiza apha. Because enantsikeni e-head office sidibene noMr Mbunge, then eMandla Makhuphula sadibana noDr Mdindi ongu-chief director kwi-office ka-HOD unantsika uSharon Masdora. Yes. So siyabuphuma ngoku siphindela esikolweni engelithi uba ngaba ke ngoku losithathu ufike wegqitha ungacacingi into kuyacaca uba abantwana bethu abakho sefu sizawusivala isikolo, abantwana bohlala ezindlini idibe serious i-department ngayo yonke le nto. Nkosi.